Salut les riders, j'espère que vous allez bien. Nouvelle vidéo tuto mécanique, comment faire son premier entretien après le rodage de sa nouvelle moto. Bras et qui est trop. Il y a, à force que la fourche travaille, il y a de l'air qui se comprime à l'intérieur. C'est bien de l'évacuer par ces petites vis qui se trouvent ici. Les dévisser entre chaque session. Vous allez entendre un petit pchit, voilà, et vous revissez.